pleine d'espoir et de vie, moi, fille de l'arbre-mère, par le filtre du rêve, du monde, j'ai goûté ses mélodies, fragrances et visions douces amères. Les cimes froides murmuraient leurs antiques secrets. Magoma exaltait ses arômes fruités. Les lucioles rayonnaient dans l'ombre des marées. Mais la Thyrie avait une épine dans le pied. Les jeunes pousses se fanaient avant d'avoir vécu. Je percevais les cris de mes frères décimés, les fumées acres laissées par les légions vaincues. La silhouette menaçante du dragon ranimé. L'harmonie est un leurre et la nature retorse. Pourquoi dans toute rose tant de malévolence? Il ne faut pas juger de l'arbre par l'écorce. Je souhaite à tous plus de violette, moins de violence. Une sylvarine de Guédouard II, participante C2. Merci. Donc, prochaine participante à monter sur scène.